Salvete, spectatores. Salvete. Nos sumus in urbe, ad fontem, in urbe quadam. In urbe quadam. Italica. Italica. In Latio. Apud Romam. Apud Romam. Non longe a Roma. Ipsi. Neapoli meuntibus. Ipsi auguramini quae in urbe simus. Nos nunc tendimus ad Cauponium. Ad Cauponium. Ad ut bibamus. Ut bibamus et Ah, certe, etiam ut cenemus. Quia cenandum est ibi. Est cenandum. Nam ego de bibendo tantum cogitabo. Valde esurio. Ego semper de cibo cogito. Semper, semper. Semper. Haec est pellicula documentaria de nobis. Ego aut de bibendo, aut de fumando, ea de edendo. Ego de fumando, de bibendo, non. No, de fumando tu non cogitas. De edendo, de bibendo, nec de fumando cogito. De non fumando cogito. De non fumando, oh, recte, recte. Ego volui, nos, vel ego, vel tu quoque, volo, vel volumus vobiscum loqui de verbis quibus uti possumus pro Cauponio, vel pro loco, pro locis in quibus estur. Estur bibiturque. Beh, et sunt multa. Beh, non plurima. Neque multa, neque pauca. Sunt ea quibus opus est. Et nunc sumus in umbra. Sed nunc sumus in, non. Bene. Bene, quid est Cauponium? Nunc nos umbra tegit. Oh. Quia nunc sumus. Quia nunc, nescio. Beh, volui loqui de verbo Cauponium. Est enim Cauponium, nec Caupona. Beh, potest dicere Caupona, sed Caupona est etiam femina Cauponis. Ita. Id est, habes caupone, qui tibi vinum infert, et caupona, quae tibi vinum infert. Hoc. Deinde Cauponium. Cauponium est locus in quo vinum tibi inferunt. Etiam Etiam cerevisiam. Et cerevisiam. Ego, mi plerumque cerevisiam. Mi vinum. Ea vinum vult. Mi placet cerevisia. Et omnia vina sunt amara mihi. Praeter quaedam vina. Mi valde placet cerevisia, sed cum cibo malo vinum, vinum asperum, non dulce. Asperum. Sed bibo etiam dulce. Ah, asperum vinum. Oh, mihi venenum. Utcumque, habes igitur Cauponium, quod Anglice loquentes pub vocant. Deinde habes Thermopolium, quod et Anglice loquentes et multi, nam est verbum Arabicum, bar vocant. Ah, bar est Arabicum? Oh, certe. Est ex eo nomine Semitico, qui puteum significat. Hebraice Bär. Ah, Bär est ursus Germanice, Bär. Sed Hebraice Beer est puteus. Estne hoc Thermopolium an Cauponium? No, non est Thermopolium. Non est Thermopolium. Hoc est Thermopolium, nonne? Caffè? Illud est Thermopolium. Thermopolium est caffè. Illud est Thermopolium. Caffè. Italice bar, sed bar. Italice bar. Bar. Hoc nos vocaverimus bar. Bar. Simpliciter. Vel caffè, sed est nomen inusitatum et obsoletum. Germanice dicimus caffè pro bar Italico. Pro bar Italico. Pro bar Italico. Nemo nunc dicit, vel fere nemo nunc dicit bar. Nunc dicit caffè, ignoscite. Dicunt omnes bar, bar. Et Cauponium est pub. Deinde est restaurant. Restaurant. Quod ego appellare soleo estiatorium. Estne verbum Graecum? Ex Graeco suum est verbum. To estiatorio. To estiatorio. Ergo haec sunt loca in quibus bibitur et estur. Et nos quo nunc nos tendimus? Oh, procul dubio ad Cauponium. Ad Cauponium. Ad aliquod Cauponium. Ad Cauponium in quo, oh, quam pulchra vestis. Commissantur. Oh, quam pulchra vestis. Commissantur. Commissantur. Cave? Pergraecantur. Pergraecantur. Bene. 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 Ah, aspicite turrim. Strepunt. Bene, faciamus finem huius partis pelliculae, et si lubebit, postea aliam incidamus. Placet. Si valete in posterum. Valete in posterum.